Dede lagi ngapain? Lagi ambil ikan. Dapatnya banyak ya. Diambil dulu mainannya. Aku Masa? kok ada entilan. Dapat, dapat. Dapat ya. Apa lagi? Ambilin. Jangan dari situ dong, ambilnya dari kolam. Pin. Lali. Aku dapat jadi. Pin main apa, Pin? Main apa? Udah dapat banyak nggak belum? Apa? Oh, masya Allah pinternya. Masukin lagi. Nyangkut deh. Nyangkut. Loh. Enggak, tidak. Dapat. Kok ada lali Umadi mah? Iya. Tidak mau ditangkap katanya. Wah, dapat lagi. Pinter. Ikan mas. Lali ikan apa sih? Ikan mas. Digigit enggak? Enggak, karena kecil. Nih. Lajang jadi. Dapat belum, Pin? Dikasih air dulu ke embernya, Pin. Nantinya mati airnya, apa ikannya. Kasih air dulu embernya. Ya. Embernya Kak, masukin air dulu sedikit. Mana? Sini ini air, masukin air. Nah, dah. Jadi nanti ikannya nggak mati. Mau ikannya ada. Dapat tidak? Ini tuh jatuh ikan Dede ya. Ntar aku ambilin. Ini Itu apa? udah mama. Kunci motor. Ikan mas. Jadi Almen tangkap ikan sama teman-teman ya. Tuh dapat lagi. Jangan ke situ dong, ke sini. Nanti ikannya mati. Wah, tuh rame lagi tanding bola. Kita lagi di pantai Paku ya. Berani pegang ikan. Udah ani. Nah, Ati. Ikannya kasihan. Udah ada airnya. Tuh airnya. Coba di situ ya. Oh, mana ikannya nggak pakai jaring ya, Pin? Dapat guys. Wah, Dede dapat lagi. Pinter ya Dede Al ya. Dapat terus. Dede yang